Āyasmanto paṭicca kataṃ hoti taṇhānaṃ tattha paṭibhāso ānanda āsannapaññapanañca pariyāparibbhojanayo paṭṭhapanañca chandārahānaṃ bhikkhūnaṃ chandāharaṇañca tesaññeva kaṭṭhapokkharaṃ chandapārisuddhiyaṃ vihāraṇañca utukkhānañca bhikkhugaṇanāñca bhikkhunīyamavādoca tattha purimesu catūsu kiccesu idāni ariyalokassa atthitāya paṭividhitaṃ natthi. Aparaṇi tehi bhikkhūnaṃ vuttaṃ jānantehi ārāmikehi bhikkhūhi kattāni pariniṭṭhitāni honti chandāharaṇapārisuddhi āharaṇāni pana imissaṃ sīmāyaṃ hatthapāsaṃ vijahitvā nisinnānaṃ bhikkhūnaṃ abhāvato natthi utukkhānaṃ nāma etakaṃ atikkhaṇtaṃ etakaṃ avasiṭṭhanti. Evaṃ utuācikkhanaṃ. Utunidhā pana sāsane hemantagimhavassānānaṃ vasena tīṇi honti. Ayaṃ gimho imasmiñca utumhi aṭṭha uposathā. Iminā pakkhena eko uposatho sampatto satta uposathā avasiṭṭhā iti. Evaṃ sabbehi āyasmantehi utukkhānaṃ dhāretabbiyaṃ. Evaṃ bhante. Bhikkhugaṇanā nāma imasmiṃ uposathaṅge uposathatthāya sannipatitā bhikkhū etakāti bhikkhūnaṃ gaṇanā. Imasmiṃ pana uposathaṅge soḷasa bhikkhū sannipatitā honti iti. Evaṃ sabbehi āyasmantehi bhikkhugaṇanāpi dhāretabbā. Evaṃ bhante. Bhikkhunīyamavādo pana idāni tāsaṃ natthitāya natthi iti sakaraṇokāsānaṃ utuācikkhanaṃ tattha sakaraṇokāsānaṃ utuācikkhanaṃ pakkāya pariniṭṭhitattā eva taṃ navavidhaṃ upakiccaṃ pariniṭṭhitaṃ hoti. Niṭṭhite ca upakicce sañcassa divaso cātuddasī paṇṇarasī samaggīnamaññataro yathājja uposatho pañcamatto yāvatikā ca bhikkhū kammappattā saṃuposathārahā cattāro vā tato vā atirekā pakkakatā pārājikā anappaṇṇasañcena vā anuṭṭhitā te ca kho hatthapāsaṃ avijahitvā ekasīmāyaṃ ṭhitā tesañca vikālabhojanādivasena vatthusabhāgāpattiyo tena vijjanti tesañca hatthapāse hatthapāsato bahikaraṇavasena vajjetabbo hoti vajjanīyo ca puggalo hīnati evantaṃ uposathakammaṃ imehi catūhi lakkhaṇehi saṅgahitaṃ pattakallaṃ nāma bhūtikātuññuttarūpaṃ uposathakammassa pattakallattaṃ viditvā idāni kārayamāno uposatho saṅghena anumānetabbo. Evaṃ bhante. Pubbakaraṇapubbakiccāni samāpetvā imassa nisinnassa bhikkhusaṅghassa anumatiyā pātimokkhaṃ uddisituṃ adesanaṃ karomi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Suṇātu me bhante saṅgho, ajjuposatho paṇṇaraso, yadi saṅghassa pattakallaṃ saṅgho uposathaṃ kareyya, pātimokkhaṃ uddiseyya. Kiṃ saṅghassa pubbakiccaṃ parisuddhāyāsmanto āropetva pātimokkhaṃ uddisissāmi. Taṃ sabbeva saṅghassa sutaṃ suṇoma manasikaroma. Yassāya āpatti vipattiyā asantiyā āpattiyā tuṇhī bhavitabbaṃ, tuṇhībhāvena kho panāyasmante parisuddhāti vedissāmi. Yathā kho pana paṭiccamutappasāda veyyākaraṇaṃ hoti, evamevaṃ evarūpāya parisāya yāvatatiyaṃ anussāvitaṃ hoti. Yo pana bhikkhu yāvatatiyaṃ anussāvitaṃ saṅgheāpattiṃ nāvicareyya, sampajānamusāvādassa hoti. Sampajānamusāvādo kho panāyasmanto antarāyiko dhammo vutto bhagavā. Tasmā Āvegena saṃvippabhāte āvegakappā āvegadahisābhāso hoti. Nidānaṃ niṭṭhitaṃ. Tatra ime cattāro pārājikā dhammā honti samāgacchanti. Yo pana bhikkhu bhikkhūnaṃ sikkhāsājīvasamāpanno sikkhaṃ apaccakkhāya dupariyaṃ nāvikatvā nidānaṃ dhammaṃ vajjeyya, antamaso tiracchānagatāya viparājiko hoti, asaṃvāso. Yo pana bhikkhu gāmā vā araññā vā ādīnnañjāya saṅkhātaṃ ādiyeyya yathārūpe adinnādāne rājāno coraṃ gahetvā haneyyuṃ vā bandheyyuṃ vā pabbājeyyuṃ vā, corosi bālosi goḷhosī thenosīti, tathārūpaṃ bhikkhu adinnaṃ ādiyamāno ayampi pārājiko hoti, asaṃvāso. Yo pana bhikkhu sañcicca manussaviggahaṃ jīvitā voropeyya, asaddhāhārakaṃ vāssa pariyeseyya, maraṇavaṇṇaṃ vā samavaṇṇeyya, maraṇāya samādapeyya, ambho purisa kiñcuhiminā pāpakena dujjīvitena matante jīvitā seyyoti, iti cittamano cittasaṅkappo anekapariyāyena maraṇavaṇṇaṃ vā samavaṇṇeyya, maraṇāya samādapeyya, ayampi pārājiko hoti, asaṃvāso. Yo pana bhikkhu anabhiññātaṃ uttarimanussadhammaṃ athūpanāyikaṃ alamariyañāṇadaṃ samudācareyya, iti jānāmi iti passāmīti, tato aparena samayena samanuggāhiyamāno vā asamanuggāhiyamāno vā āpanno vippasatthapekkhо evaṃ vadeyya, ajānamevaṃ āvuso avacaṃ jānāmi apassaṃ passāmi, tucchaṃ musā vilapinti, aññatra adhimānā, ayaṃ viparājiko hoti, asaṃvāso. Uddiṭṭhā kho āyasmanto cattāro pārājikā dhammā, yesaṃ bhikkhu aññataraṃ vā aññataraṃ vā āpajjitvā na labhatīti duhisatthiṃ saṃvāsaṃ yathā pure, tatthāpacchā pārājiko hoti, asaṃvāso. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Pārājikuddeso niṭṭhito. Ime kho panāyasmanto nirattakaṃ adisesā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Santiṭṭhantikā sukhāvissati aññatra supinantasaṅghādiseso. Yo pana bhikkhu otiṇṇo vipariṇatena cittena mātugāmena santtikāya saṃsaggaṃ samāpajjeyya, aṭṭhaggahaṃ vā viniggahaṃ vā aññatarassa vā aññatarassa vā aṅgassa parāmaraṇaṃ saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu otiṇṇo vipariṇatena cittena mātugāmaṃ duṭṭhullāhi vācāhi obhāseyya, yathātaṃ yuvā yovanesu parittahi saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu otiṇṇo vipariṇatena cittena mātugāmassa santike aṭṭhagāmaparicāriyāvaṇṇaṃ bhāseyya, etadaggaṃ paṭicciparicariyānaṃ yamādisaṃ sīlavantaṃ kalyāṇadhammaṃ brahmacāriṃ etena dhammena paricareyyāti methunūpadintena saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu sañcarittaṃ samāpajjeyya, itthiyā vā purisamatiṃ purisassa vā itthimatiṃ jāyatane vā jāratane vā anāvuso taṃ paṭikkāyapi saṅghādiseso. Saññattikāya pana bhikkhunā kuṭekārayamanena assāmikaṃ aṭṭhuttesaṃ pamāṇikā karitabbā. Tatretaṃ pamāṇaṃ ticcaso dvādasa vigattiyo sukkaṭavitriyati tiriyaṃ sattā. Tatra bhikkhū abhinetabbā vatthudesanāya. Tehi bhikkhūhi vatthuṃ desetabbaṃ anārambhaṃ saparikkamaṇaṃ. Sārambhe ce bhikkhū vatthusmiṃ aparikkamane saññattikāya tiṇṇannāya bhikkhū vā anabhineyya vatthudesanāya pamāṇaṃ vā atikkāmeyya saṅghādiseso. Mahallakaṃ pana bhikkhunā vihāraṃ kārayamaṇena sassāmikaṃ aṭṭhuttesaṃ bhikkhū abhinetabbā vatthudesanāya. Tehi bhikkhūhi vatthuṃ desetabbaṃ anārambhaṃ saparikkamaṇaṃ. Sārambhe ce bhikkhū vatthusmiṃ aparikkamane mahallakaṃ vihāraṃ kāreyya bhikkhū vā anabhineyya vatthudesanāya saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ sussūsato appakicco amūlakena pārājikena dhammena anuddhaṃseyya, atheva nāmanāṃ imamhā brahmacariyā cāveyāti, tato aparena samayena samanuggāhiyamāno vā asamanuggāhiyamāno vā amūlakañceva taṃ adhikaraṇaṃ hoti bhikkhu yadosaṃ patiṭṭhāti saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ sussūsato appakicco aññatayassa adhikaraṇassa kiñci desanetamaddaṃ obhāseyya pārājikena dhammena anuddhaṃseyya, atheva nāmanāṃ imamhā brahmacariyā cāveyāti, tato aparena samayena samanuggāhiyamāno vā asamanuggāhiyamāno vā aññabhāgiyañceva Parivaṭṭaṃ abhikkāmuṃ bhikkhū diṭṭhiso rejjamāno upādino bhikkhussa dosaṃ patiṭṭhāti saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu samaggassa saṅghassa bhedāya parakkameyya bhedanasaṃvattakaṃ vā adhikaraṇaṃ samādāya bāhuṃ bahippitāya, so bhikkhu puriṃ evamassa vacanīyo: Māyasmā samaggassa saṅghassa bhedāya parakkami bhedanasaṃvattakaṃ vā adhikaraṇaṃ samādāya bāhuṃ bahiṃ adāsissāmi, tāyasmā saṅghena samaggo hi saṅgho sammodamāno avivadamāno ekuddeso phāsu viharatīti. Evaṃ ca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya, so bhikkhu bhikkhūhi yāvatatiyaṃ samanubhāsitabbo tassa paṭinissaggāya, yāvatatiyaṃ ce samanubhāsiyamāno taṃ paṭinissajjeyya itihidaṃ kuṭūlaṃ, no ce paṭinissajjeyya, saṅghādiseso. Tasseva kho pana bhikkhusahassako hoti anuvattakā vā dvuvattakā eko vā dve vā tayo vā te evaṃ vadeyyuṃ: Āyasmanto etaṃ bhikkhuṃ kiñci āvajjatha, dhammavādī ceso bhikkhu, vinayavādī ceso bhikkhu, amhākaṃ ceso bhikkhu chandañca ruciñca ādāya voharati, jānāti no bhāsati, amhākampi taṃ khamatīti. Te bhikkhū bhikkhūhi evamassa vacanīyā: Āyasmanto evaṃ āvajjatha, na ceso bhikkhu dhammavādī, na ceso bhikkhu vinayavādī, mā āyasmantānampi saṅghabhedo rucitasmiṃ, tāyasmantānaṃ saṅghena samaggo hi saṅgho sammodamāno avivadamāno ekuddeso phāsu viharatīti. Evaṃ ca te bhikkhū bhikkhūhi vuccamānā tatheva paggaṇheyyuṃ. Te bhikkhū bhikkhūhi yāvatatiyaṃ samanubhāsitabbā tassa paṭinissaggāya, yāvatatiyaṃ ce samanubhāsiyamānā taṃ paṭinissajjeyyuṃ itihidaṃ kuṭūlaṃ, no ce paṭinissajjeyyuṃ, saṅghādiseso. Bhikkhu paneva duppaccajātiko hoti uddesapariyāpannesu sikkhāpadesu bhikkhūhi sahadhammikaṃ vuccamāno attānaṃ avādāya karoti: Mā māyasmanto kiñci āvajjatha kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā, ahaṃ pāyasmante na kiñci vakkhāmi kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā, viharāma tāyasmanto mama vacanāyāti. So bhikkhu bhikkhūhi evamassa vacanīyo: Mā āyasmā attānaṃ avacanīyaṃ akāsi, vacanīyameva āyasmā attānaṃ karotu, āyasmāpi bhikkhū vadethu sahadhammena, bhikkhūpi āyasmantaṃ vadanti sahadhammena, evaṃ saṃvattā hi tassa bhagavato pariyaṃ yadidaṃ aññamaññavacanena aññamaññavuṭṭhāpanenāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya, so bhikkhu bhikkhūhi yāvatatiyaṃ samanubhāsitabbo tassa paṭinissaggāya, yāvatatiyaṃ ce samanubhāsiyamāno taṃ paṭinissajjeyya itihidaṃ kuṭūlaṃ, no ce paṭinissajjeyya, saṅghādiseso. Bhikkhu paneva aññataraṃ gāmaṃ vā nigamaṃ vā upanissāya viharati kulāsūdako pāpasamācāro, tassa kho pāpakā samācārā dissanti ceva suyyanti ca, kulāni ca tena bhūtāni dissanti ceva suyyanti ca. So bhikkhu bhikkhūhi evamassa vacanīyo: Āyasmā kho kulāsūdako pāpasamācāro, āyasmato kho pāpakā samācārā dissanti ceva suyyanti ca, kulāni cāyasmatā bhūtāni dissanti ceva suyyanti ca, paṭhamā tāyasmā imamhā āvāsā kalante idha vasināti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno te bhikkhū evaṃ vadeyya: Chandagāmino ca bhikkhū, dosagāmino ca bhikkhū, mohagāmino ca bhikkhū, bhayagāmino ca bhikkhū, tādisikāya āpattiyā ekato pabbājena ekato pabbājentīti. So bhikkhu bhikkhūhi evamassa vacanīyo: Māyasmā evaṃ āvajja, na ca bhikkhū chandagāmino, na ca bhikkhū dosagāmino, na ca bhikkhū mohagāmino, na ca bhikkhū bhayagāmino, āyasmā kho kulāsūdako pāpasamācāro, āyasmato kho pāpakā samācārā dissanti ceva suyyanti ca, kulāni cāyasmatā bhūtāni dissanti ceva suyyanti ca, paṭhamā tāyasmā imamhā āvāsā kalante idha vasināti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya, so bhikkhu bhikkhūhi yāvatatiyaṃ samanubhāsitabbo tassa paṭinissaggāya, yāvatatiyaṃ ce samanubhāsiyamāno taṃ paṭinissajjeyya itihidaṃ kuṭūlaṃ, no ce paṭinissajjeyya, saṅghādiseso. Uddiṭṭhā kho āyasmanto therassa saṅghādisesā dhammā nava. Paṭhamāpattikā. Cattāro yāvatatiyakā. Yesaṃ bhikkhu aññataraṃ vā aññataraṃ vā āpajjitvā yāvatihaṃ jānaṃ paṭicchādeti, tāvatihaṃ tena bhikkhunā akāmā parivāsabbaṃ. Parivutthaparivāsena bhikkhunā uttariṃ chārattaṃ bhikkhumānattāya paṭipajjitabbaṃ. Ciṇṇamānatto bhikkhu yatthasiyā 20 gaṇo bhikkhusaṅgho, tattha so bhikkhu abbhetabbo. Ekenapi ce ūno 20 gaṇo bhikkhusaṅgho, taṃ bhikkhuṃ Ayaṃ so bhikkhu anappito, te bhikkhū gārayhā, ayaṃ tattha sāmīci tattha. Āyasmante vuccāmi dakkhiṇā parisuddhā, dutiyampi vuccāmi dakkhiṇā parisuddhā, tatiyampi vuccāmi dakkhiṇā parisuddhā. Parisuddhetthāyasmanto talamātuṇṇahi, evametaṃ dhārayāmi. Saṅghādiseso uddeso niṭṭhito. Ime kho panāyasmanto dve aniyatā dhammauddesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu mātugāmena saddhiṃ eko ekāya raho upatissanti āsane alaṅkammaniye nisajjaṃ kappeyya, tampenaṃ saññāya upāsikā disvā tiṇṇaṃ dhammānaṃ aññatarena vadeyya pārājikena vā saṅghādisesena vā pācittiyena vā, tattha bhikkhu paṭijānamāno tiṇṇaṃ dhammānaṃ aññatarena kāretabbo pārājikena vā saṅghādisesena vā pācittiyena vā, yena vā sā saññāyavācasā upāsikā vadeyya, tena so bhikkhu kāretabbo, ayaṃ dhammo aniyato. Na heva kho pana paṭicchannaṃ āsanaṃ hoti talaṃ kammaniyaṃ, alañca kho hoti sakammaṃ dujjū vācāhi obhāsitaṃ. Yo pana bhikkhu yathārūpe āsane mātugāmena saddhiṃ eko ekāya raho nisajjaṃ kappeyya, tampenaṃ saññāyavācasā upāsikā disvā tviṇṇaṃ dhammānaṃ aññatarena vadeyya saṅghādisesena vā pācittiyena vā, tattha bhikkhu paṭijānamāno tviṇṇaṃ dhammānaṃ aññatarena kāretabbo saṅghādisesena vā pācittiyena vā, yena vā sā saññāyavācasā upāsikā vadeyya, tena so bhikkhu kāretabbo, ayampi dhammo aniyato. Uddiṭṭhā kho āyasmanto dve aniyatā dhammā. Tatthāyasmante vuccāmi kaccittha parisuddhā, dutiyampi vuccāmi kaccittha parisuddhā, tatiyampi vuccāmi kaccittha parisuddhā. Parisuddhetthāyasmanto talamātuṇṇahi, evametaṃ dhārayāmi. Aniyatuddeso niṭṭhito. Ime kho panāyasmanto tiṃsa nissaggiyā pācittiyā dhammauddesaṃ āgacchanti. Niṭṭhitacīvarasmiṃ bhikkhunā upasattamiṃ adinne dasāhaparamaṃ atiareka cīvaraṃ dhāretabbaṃ, taṃ atikkāmayato nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Niṭṭhitacīvarasmiṃ bhikkhunā upasattamiṃ adinne ekarattampi ce bhikkhu ticīvarena vivasseyya aññatra bhikkhusammatiyā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Niṭṭhitacīvarasmiṃ bhikkhunā upasattamiṃ adinne bhikkhuno paneva akālacīvaraṃ uppajjeyya ākaṅkhamānena bhikkhunā paṭiggahetabbaṃ, paṭiggahetvā khippameva kāretabbaṃ, no cassa paripūrimassa paramantenāpi upasattaka cīvaraṃ nikkhipitabbaṃ. Phuṇassa paripūreyya satiyā paccāsāya, yato ce uttariṃ nikkhipeyya satiyāpi paccāsāya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuyā purāṇacīvaraṃ dhovāpeyya vā rajāpeyya vā aṭṭodāpeyya vā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhunā hattho cīvaraṃ pariggaṇheyya aññatra pārivaṭṭakā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātakaṃ hatthiṃ vā gavaṭṭhānaṃ vā cīvaraṃ viññāpeyya aññatra samayā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo: adinnacīvaro hoti bhikkhunatha cīvaro vāyaṃ tattha samayo. Tañce aññātako gahapati vā gavaṭṭhānī vā bahūhi cīvarehi avihatvāreyya santaruttaraparamantena bhikkhunato cīvaraṃ sāditabbaṃ, yato ce uttariṃ sādiyeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa aññātaka, yo bhikkhuṃ paneva uddissa aññātaka, Bhikkhuṃ paneva uddissa, bhikkhuṃ paneva uddissa aññātakassa gahapatissa vā gavaṭṭhānassa cīvaraṃ cetāpanaṃ hoti, iminā cīvaracetāpanena cīvaraṃ cetāpetvā itthannāmaṃ bhikkhuṃ cīvarena attāddesaṃ iti, tatra ce so bhikkhu pubbe appavārito upasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ āpajjeyya, sādhu vata maṃ āyasmā iminā cīvaracetāpanena evarūpaṃ vā evarūpaṃ cīvaraṃ cetāpetvā ajjhāti iti, kalyāṇakaṃ mittaṃ upādāya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa ubhinnaṃ aññātakānaṃ gahapatīnaṃ vā gavaṭṭhānīnaṃ vā paccekacīvaracetāpanāpakatā honti, imehi mayaṃ paccekacīvaracetāpanehi paccekacīvarāni cetāpetvā itthannāmaṃ bhikkhuṃ cīvarehi ajjhādesamaṇḍe, tatra ce so bhikkhu pubbe appavārito upasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ āpajjeyya, sādhu vata maṃ āyasmanto imehi paccekacīvaracetāpanehi evarūpaṃ vā evarūpaṃ cīvaraṃ cetāpetvā ajjhātetha, ubho vā tañca ekenāti, kalyāṇakaṃ mittaṃ upādāya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa rājā vā rājabhuggo vā brāhmaṇo vā gahapatiko vā dūtena cīvaracetāpanaṃ paṭiṭṭheyya, iminā cīvaracetāpanena cīvaraṃ cetāpetvā itthannāmaṃ bhikkhuṃ cīvarena ajjhādeyyīti, so ce dūto taṃ bhikkhuṃ upasaṅkamitvā evaṃ vadeyya, idaṃ kho bhante āyasmanta uddissa cīvaracetāpanaṃ āpajjaṃ, paṭiggaṇhātu āyasmā cīvaracetāpananti, tena bhikkhunā so dūto evamassa vacanīyo, na kho mayaṃ āvuso cīvaracetāpanaṃ paṭiggaṇhāma, cīvarañca kho mayaṃ paṭiggaṇhāma kālena kappitaṃ. abhikkantī, so ce dūtaraṃ bhikkhuṃ evaṃ vadeyya: Atthi panāyasmanto hoti, veyyāvaccaṃ karoti. Cīvaraṭṭhikena bhikkhave bhikkhūnaṃ veyyāvaccakāro niddisitabbo, ārāmiko vā upāsako vā, eso kho āvuso bhikkhūnaṃ veyyāvaccakāroti. So ce dūto taṃ veyyāvaccakāraṃ saññāpetvā taṃ bhikkhuṃ upasaṅkamitvā evaṃ vadeyya: Yaṃ kho bhante āyasmā veyyāvaccakāraṃ niddisi, saññatto so mayā, upasaṅkamatu āyasmā kālena cīvarena acchādessatīti. Cīvaraṭṭhikena bhikkhave bhikkhūnaṃ veyyāvaccakāro upasaṅkamitvā dvittikkhattuṃ chodetabbo sāretabbo: Attho me āvuso cīvarena dvittikkhattuṃ chodayamāno sārayamāno taṃ cīvaraṃ abhinipāteyya, iccedaṃ kusalaṃ. No ce abhinipāteyya, catukkhattuṃ pañcakkhattuṃ chakkhattuparamaṃ tuṇhībhūtena uddissa ṭhātabbaṃ. Catukkhattuṃ pañcakkhattuṃ chakkhattuparamaṃ tuṇhībhūto uddissa tiṭṭhamāno taṃ cīvaraṃ abhinipāteyya, iccedaṃ kusalaṃ. No ce abhinipāteyya, tato ce uttariṃ vāyamamāno taṃ cīvaraṃ abhinipāteyya, nissaggiyaṃ pāṭineyyaṃ. No ce abhinipāteyya, yatassa cīvaracetāpanaṃ appannaṃ tattha sāmaṃ vā gantabbaṃ, dūto vā bāhetabbo: Yaṃ kho tumhe āyasmanto bhikkhū uddissa cīvaracetāpanaṃ pahīnitha, na taṃ tassa bhikkhuno kiñci atthaṃ anugoti, yuñjantāyasmanto sakaṃ, mā vo sakaṃ vinassīti. Ayaṃ tattha sāmīci. Cīvaravaggo paṭhamo. Yo pana bhikkhu kosiyamissakaṃ suttakaṃ kārāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu suttakalakkhānaṃ elakalomānaṃ santaṃ kārāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu, navaṃ pana bhikkhunā santataṃ kārayamānena dvepakkasuttakalakkhānaṃ elakalomānaṃ āṭātappatatiyaṃ odātānaṃ sadūtaṃ gocariyānaṃ anāthā ce bhikkhu dvepakke suttakalakkhānaṃ elakalomānaṃ tatiyaṃ odātānaṃ catuddaṃ gocariyānaṃ navaṃ santataṃ kārāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Navaṃ pana bhikkhunā santaṃ kārāpetvā chappasāni dhāretabbaṃ, orena ce channaṃ vasanaṃ taṃ santataṃ vissajjetvā vā avissajjetvā vā aññaṃ navaṃ santataṃ kārāpeyya, aññatra bhikkhusammatiyā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Nisīdanaṃ pana bhikkhunā kārayamānena purāṇasantassa sāmantasugatavidatthi ādātabbā dubbaṇṇakaraṇāya, anāthā ce bhikkhu purāṇasantassa sāmantasugatavinatthiṃ navaṃ nisīdanasantataṃ kārāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuno paneva addhānamaggaparippannassa elakalomāni uppajjeyuṃ ākaṅkhamānena bhikkhunā parihetabbāni, pañcakiccavā tiriyojanapāramaṃ sahatthā hāretabbāni sante hārake. Tato ce uttariṃ hareyya santepi hārake, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā elakalomāni dhovāpeyya vā rajāpeyya vā visaṭāpeyya vā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jātarūparajataṃ uggaṇheyya uggaṇhāpeyya vā upanikkhittaṃ vā sādiyeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu nānappakārakaṃ rūpiyasaṃvohāraṃ samāpajjeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu nānappakārakaṃ kāyavicayaṃ samāpajjeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Kosiyavaggo dutiyo. Dasāhaparamaṃ atirekapatto dhāretabbo taṃ atikkāmayato, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ūna pañcapaññāsena pattena aññaṃ navaṃ pattaṃ cetāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Tena bhikkhunā so patto bhikkhuparisāya nissajjitabbo, yo ca tassa bhikkhuparisāya pattapariyanto, so ca tassa bhikkhuno padātabbo, ayañce bhikkhu patto yāva bhedanāya dhāretabboti, ayaṃ tattha sāmīci. Yāni kho pana tāni khītānānaṃ bhikkhūnaṃ paṭisāya niyāni bhesajjāni seyyathīdaṃ: sappi navanītaṃ telaṃ madhu phāṇitaṃ tāni paṭiggahetvā sattāhaparamaṃ sannidhikārakaṃ paribhuñjitabbāni taṃ atikkāmayato, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Māsoseso gimhānamāse bhikkhunā vassikasāṭikacīvaraṃ pariyesitabbaṃ, addhamāsoseso gimhānamāse katvā nivāsetabbaṃ. Orena ce māsoseso gimhānamāse vassikasāṭikacīvaraṃ pariyeseyya, orenaddhamāsoseso gimhānamāse katvā nivāseyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa sāmaṃ cīvaraṃ datvā kupito anattamano acchindeyya vā acchindāpeyya vā, Nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu samaṃ suttaṃ niyyāpetvā tantvāyehi cīvaraṃ vāyāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhu paneva kucissa aññāta ko gahapati vā gahapatani vā tantvāyehi cīvaraṃ vāyāpeyya, tatra tisso bhikkhū pubbe appavārito tantvāye upasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ āpajjeyya: Idaṃ kho āvuso cīvaraṃ maṃ kucissa vijjati, āyatañca karotha vitthatañca kappitañca suvītañca suppavāyitañca suvinissitañca suvidhati, karotha appeva nāma mayampi āyasmantānaṃ kiñcipattaṃ anupasaññeyyāmāti. Evaṃ yaso bhikkhu vatvā kiñcipattaṃ anupasaññeyya, anāvuso piṇḍapātakammatampi, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Dasāhānāgataṃ katemāsi ponnamaṃ bhikkhuno paneva accekacīvaraṃ uppajjeyya, accekaṃ maññamānena bhikkhunā paṭiggahetabbaṃ, paṭiggahetvā yāva cīvaradhārasamayaṃ nikkhipitabbanti, uttariṃ nikkhipeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Upavassaṃ kho pana kattikaṃ ponnamaṃ, yāni kho pana tāni āraññakāni senāsanāni sāsaṅkasammatāni sappaṭibhayāni, tathārūpesu bhikkhu senāsanesu viharanto ākaṅkhamāno tiṇṇaṃ cīvarānaṃ aññataraṃ cīvaraṃ antaraghare nikkhipeyya, siyā ca tassa bhikkhuno koci ceva pattiyo tena cīvarena upavasāya, dvārattayaparamattena bhikkhunā tena cīvarena vippavasitabbanti, uttariṃ vippavaseyya aññatra bhikkhusammajjiyā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ saṅghikaṃ lābhaṃ pariṇataṃ attano pariṇāmeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Pattavaggo tatiyo. Uddiṭṭhā kho āyasmanto tiṃsa nissaggiyā pācittiyā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Nissaggiyā pācittiyā dhammā niṭṭhitā. Ime kho panāyasmanto dvenavuti pācittiyā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Sampajānamusāvāde pācittiyaṃ, omasavāde pācittiyaṃ, bhikkhave suññe pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anupasampannaṃ saṅghasso dhammaṃ vāceyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anupasampannena uttarittaṃ itarattha atirattaṃ saṃsayaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmena saha seyyaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmassa uttarittapaññavā gāhidhammaṃ deseyya aññatra viññunā purisavihīnā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anupasampannassa uttarittamuttadhammaṃ bhāseyya bhūtasmiṃ, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa dussiññaṃ āpattiṃ anupasampannassa āroceyya aññatra bhikkhusammajjiyā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu paṭhaviṃ khaṇeyya vā khaṇāpeyya vā, pācittiyaṃ. Musāvādavaggo paṭhamo. Bhūtagāmapātappayatthāya pācittiyaṃ. Aññavādake vinissake pācittiyaṃ. Uddisāpanake khiyyanake pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghikaṃ mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā bhittiṃ vā pīṭhaṃ vā bhittiṃ vā suññaṃ vā ajjhokāse santharitvā vā santharāpetvā vā taṃ pakkamanto neva uddhareyya na uddharapeyya anāpucchaṃ vā gaccheyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghike vihāre seyyaṃ santharitvā vā santharāpetvā vā taṃ pakkamanto neva uddhareyya na uddharapeyya anāpucchaṃ vā gaccheyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghike vihāre jānapubbupagatapibhū anupagaccha seyyaṃ kappeyya, yassa sambādho bhavissati so pakkamissatīti, etadeva paccayaṃ karitvā anaññaṃ, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ kupito anattamano saṅghikā vihārā nikkaḍḍheyya vā nikkaḍḍhāpeyya vā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghike vihāre uparivehāsakuṭiyā āhaccattakaṃ mañcaṃ vā pīṭaṃ vā abhinisīdeyya vā abhinipajjeyya vā pāturahaṃ malakamanapipuṇā vihāraṃ kārayamānena yāva dvārakosā aṅgalakkhaṇāya ālokasandhipariyāyaṃ ālokasandhiparikammāya dvitticchakkallassa pariyāyaṃ appaharite ṭhitena adhiṭṭhātabbaṃ. No ce uttariṃ appaharite ṭhito adhiṭṭheyya pāturahaṃ, yo pana bhikkhu jānaṃ samānakaṃ udakaṃ tiṇaṃ vā mattikaṃ vā siñceyya siñcāpeyya vā pāturahaṃ udakāpavako. Dutiyo yo pana bhikkhu asammataṃ bhikkhuniyo ovadeyya pāturahaṃ, sammato-pi ce bhikkhu asaṅkhate suriye bhikkhuniyo ovadeyya pāturahaṃ, yo pana bhikkhu bhikkhupattayam upasampaditvā bhikkhuniyo ovadeyya aññatra samayā pāturahaṃ, tassāyaṃ samayo khīṇā na hoti bhikkhunī, ayaṃ tattha samayo. Yo pana bhikkhu evaṃ vadeyya āmesehesu bhikkhū bhikkhuniyo ovadantīti pāturahaṃ, yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā cīvaraṃ dāseyya aññatra pārivattakā pāturahaṃ, yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā cīvaraṃ siddheyya vā siddhāpeyya vā pāturahaṃ, yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhiṃ saṃvatteyya ekaddhānapakaṃ paripajjeyya aññokamantaraṃpi aññatra samayā pāturahaṃ, tassāyaṃ samayo satthagamanīyo hoti maggo sāsakasammato sappaṭibhayo, ayaṃ tattha samayo. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhiṃ saṃvattheyya ekanāvaṃ abhirūheyya udagāminiṃ vā udagāminiṃ vā adhogāminiṃ vā adhogāminiṃ vā aññatra tiriyamparaṇāpariyaṃ, yo pana bhikkhu jānaṃ bhikkhunīparipajjitaṃ piṇḍapātaṃ aññatra pubbe girisamāraṃ vā pāturahaṃ, yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhiṃ eko ekā yāraho nisajjaṃ kappeyya pāturahaṃ, oravakottariyo abhilānena bhikkhunā eko āvadharapiṇḍo bhuñjitabbo, tato ce uttariṃ bhuñjeyya pāturahaṃ, khīṇā bhojane aññatra samayā pāturahaṃ, tassāyaṃ samayo gilānasamayo cīvaradānasamayo cīvaragāharasamayo addhānagamanasamayo nāvābhirūhanasamayo mahāsamayo samaṇabhattasamayo, ayaṃ tattha samayo. Paramparabhojane aññatra samayā pāturahaṃ, tassāyaṃ samayo gilānasamayo cīvaradānasamayo cīvaragāharasamayo, ayaṃ tattha samayo. Bhikkhuṃ paneva kuppalaṃ kuppakataṃ khūvehi vā maṇḍehi vā abhihaṭṭhaṃ vāreyya ākaṅkhamānena bhikkhunā dvittipattapūrā paṭiggahetabbā, tato ce uttariṃ paṭiggaṇheyya pāturahaṃ, dvittipattapūre paṭiggahetvā tato nīharitvā bhikkhūhi saddhiṃ saṃvibhajitabbaṃ, ayaṃ tattha samayo. Yo pana bhikkhu khuddavipavārito anarataṃ khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā gātheyya vā bhuñjeyya vā pāturahaṃ, yo pana bhikkhu bhikkhuṃ khuddaṃ vipavāritaṃ aratenā khādanīye vā bhojanīye vā abhihaṭṭhaṃ vāreyya, hatha bhikkhu hatha vā bhuñja vā tiṭṭha vā bhuñja vā jānaṃ āsādanāpekkho khuddassamiṃ pāturahaṃ. Yo pana bhikkhu vikāle khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā gātheyya vā bhuñjeyya vā pāturahaṃ, yo pana bhikkhu sannidhikārakaṃ khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā gātheyya vā bhuñjeyya vā pācittiyaṃ. Yāni kho pana tāni paṇītabhojanāni seyyathīdaṃ sabbi navanītaṃ telam madhu phāṇitaṃ maccho maṃsaṃ khīraṃ dadhi. Yo pana bhikkhu evarūpāni paṇītabhojanāni agilāno attano atthāya viññāpetvā bhuñjeyya pāturahaṃ. Yo pana bhikkhu adinnaṃ mukhadvāraṃ āhāraṃ āhareyya aññatra udakagantaponā pācittiyaṃ bhojanavako. Catuttho. Yo pana bhikkhu acīrakassa vā pāribhājakassa vā pāribhājikāya vā sahatthā khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā dadeyya pāturahaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ evaṃ vadeyya ehāvuso gāmaṃ vā nigamaṃ vā piṇḍāya pavisissāmāti, tassa dāpetvā vā adāpetvā vā uyyojeyya, gacchāvuso, na me tayā saddhiṃ kathā vā nisajjā vā vāso hoti, ekakassa me kathā vā nisajjā vā vāso hotīti, etadeva paccayaṃ karitvā anaññaṃ pāturahaṃ. Yo pana bhikkhu sabhojane kule anupakhajja nisajjaṃ kappeyya pāturahaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmena saddhiṃ raho pariyāsane āsane nisajjaṃ kappeyya pāturahaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmena saddhiṃ eko ekā yāraho nisajjaṃ kappeyya pāturahaṃ. Yo pana bhikkhu nimantito sabhatto samāno santaṃ bhikkhuṃ anāpucchā kule bhattaṃ vā pacchābhattaṃ vā kule sucaritaṃ appajjeyya aññatra samayā pāturahaṃ, tassāyaṃ samayo cīvaradānasamayo cīvaragāharasamayo, ayaṃ tattha samayo. Agilānena bhikkhunā jātamāsa paccayapavāraṇā setabbā aññatra punappavāraṇāya aññatra niccapavāraṇāya niccapavāraṇāya. Tato ce uttariṃ tato ce uttariṃ sādiyeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhiyyaṃsenaṃ dassanāya gaccheyya, aññatra baddharūpapaccayā pācittiyaṃ siyā ca tassa bhikkhuno koti ceva paccayo senaṃ gamanāya dvirattatirattaṃ, tena bhikkhunā senā yāva jīvitabbaṃ. Toti uttariṃ vaseyya pācittiyaṃ dvirattatirattañce bhikkhu senā yāva samāno bhūyodhikaṃ vā balataṃ vā senābyūhaṃ vā anekadassanaṃ vā gaccheyya, pācittiyaṃ. Acilavato pañcamo. Surāmerayapāne pācittiyaṃ. Aṅgulipatto dhake pariyakkhuddake hatthaddhamelayaṃ anādariye pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ bhiṃsāpeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu agilāno visevanāpekkho jotiṃ samādaheyya vā samādahāpeyya vā aññatra baddharūpapaccayā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu orenatamāsaṃ nāhāyeyya aññatra samāhāyeyya, pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo: diyaggho māso seso cimānativassānassa paṭhamo māso. Iccete aḍḍhateyyamāsā uṇhasamayo pariḷāhasamayo gilānasamayo kammasamayo addhānagamanasamayo vātavuṭṭhisamayo ayaṃ tattha samayo. Navaṃ pana bhikkhunā cīvaradātena tiṇṇaṃ dubbaṇṇakaraṇānaṃ aññataraṃ dubbaṇṇakaraṇaṃ ādātabbaṃ nīlaṃ vā kaṭṭhamaṃ vā kaṭṭhamaṃ vā Navaṃ pana bhikkhunā cīvaralābhena tiṇṇaṃ dubbaṇṇakaraṇānaṃ aññataraṃ dubbaṇṇakaraṇaṃ ādātabbaṃ nīlaṃ vā kaṭṭhamaṃ vā kāḷasamaṃ vā. Anādā ce bhikkhu tiṇṇaṃ dubbaṇṇakaraṇānaṃ aññataraṃ dubbaṇṇakaraṇaṃ navaṃ cīvaraṃ paribhuñjeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa Yo pana bhikkhu bhikkhussa vā bhikkhuniyā vā Yo pana bhikkhu bhikkhussa vā bhikkhuniyā vā sikkhamānāya vā sāmaṇerassa vā sāmaṇeriyā samaṃ cīvaraṃ vikappetvā apacchikkaṃ paribhuñjeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa pattaṃ vā cīvaraṃ vā nisīdanaṃ vā sūtikāraṃ vā kāyabhaṇānaṃ vā apanidheyya vā apanidhāpeyya vā anāvāso hassāpekkho vipariyaṃ surāpānavabhojaggo. Yo pana bhikkhu sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ sappāṇatthaṃ udakaṃ paribhuñjeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ yathādhammaṃ nihatādhikaraṇaṃ uṇṇāgameyya ubbhuteyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa jānaṃ duṭṭhullaṃ āpattiṃ paṭicchādeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ ūnavīsativassaṃ puggalaṃ upasampādeyya, so ca puggalo anupasampanno, te ca bhikkhū kareyyahi idaṃ gacchāmiṃ, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ seyyathāsena satthiṃ saṃvidhāya ekaddhānamaggaṃ paripaccheyya anāvāso gāmantarampi, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu evaṃ vadeyya: tathāhaṃ ไม่ใช่ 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 Yo pana bhikkhu mātugāmena satthiṃ Yo pana bhikkhu mātugāmena satthiṃ saṃvidhāya ekaddhānamaggaṃ paripaccheyya anāvāso gāmantarampi, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu evaṃ vadeyya: tathāhaṃ bhagavatā dhammaṃ desitaṃ ājānāmi, yadā ime antarāyikā dhammā vuttā bhagavatā, te paṭisevato nālaṃ antarāyāyāti. So bhikkhu bhikkhūhi evamassa vacanīyo: mā āyasmā evaṃ avaca mā bhagavantaṃ appaṭighīṇāhi, sādhu bhagavato apakaraṇaṃ. Na hi no evaṃ vadeyya anekapariyāyena, āvuso antarāyikā dhammā vuttā bhagavatā, alañca pana te paṭisevato antarāyāyāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya, so bhikkhu bhikkhūhi yāvatatiyaṃ samanupassititabbo tassa paṭinissaggāya, yāvatatiyañce samanupassīyamāno taṃ paṭinissajjeyya, iccetaṃ kusalaṃ, no ce paṭinissajjeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ tathāvādinā bhikkhunā akatthānudhammena taṃ diṭṭhiṃ samanudassena satthiṃ sambhuñjeyya vā saṃvaseyya vā sāvajjeyyaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Samanudeso ce evaṃ vadeyya: tathāhaṃ bhagavatā dhammaṃ desitaṃ ājānāmi, yadā ime antarāyikā dhammā vuttā bhagavatā, te paṭisevato nālaṃ antarāyāyāti. So samanudeso bhikkhūhi evamassa vacanīyo: mā āvuso samanudeso evaṃ avaca mā bhagavantaṃ appaṭighīṇāhi, sādhu bhagavato apakaraṇaṃ. Na hi no evaṃ vadeyya anekapariyāyena, āvuso samanudeso antarāyikā dhammā vuttā bhagavatā, alañca pana gacchanti paridevato antarāyāti. Evañca so sambuddho so bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya, so sambuddho so bhikkhūhi uvamā sā vācā aniyo ajjatagīti. Ava so sambuddho tissa na ceva so bhagavā satthā appaṭisitabbo. Yampi caññe sambuddho tissa labhanti bhikkhūhi santiṃ dvirattatirattaṃ sahaseyyaṃ sabbītiyo ticarabhire vinassati. Yo pana bhikkhu jānaṃ tathānācittaṃ sambuddho tissa upalappeyya vā upaṭṭhappeyya vā saṅkucceyya vā sahavāseyya kappeyya pācittiyaṃ sappāvako sattamo. Yo pana bhikkhu bhikkhūhi sahadhammikaṃ vuccamāno evaṃ vadeyya: Na tāvāhaṃ āvuso ekasmiṃ sikkhāpade sikkhissāmi, yāva naññaṃ bhikkhuṃ veyyātaṃ vinayadharaṃ paripucchāmīti. Pācittiyaṃ. Sikkhamānena bhikkhave bhikkhunā aññātabbaṃ paripucchitabbaṃ paripañhitabbaṃ. Ayaṃ tattha sāmīci. Yo pana bhikkhu pātimokkhe uddissamāne evaṃ vadeyya: Kiṃ panipehi khuddānukhuddakehi sikkhāpadehi uddittehi yāvadeva khuddeyya, esāya nikāya saṃvattantīti sikkhāpadavivaṇṇanake pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anavassamāsaṃ pātimokkhe uddissamāne evaṃ vadeyya: Idāneva kho ahaṃ ājānāmi yampi cira dhammo suttāgato suttapariyāpanno anavassamāsaṃ uddesaṃ āgacchatīti. Tañce bhikkhu aññe bhikkhū jāneyyuṃ nisinnā uparimita iminā bhikkhunā dvittikkhaṃ pātimokkhe uddissamāne ko pana vādo vihīyati, na ca tassa bhikkhuno aññāṇakena vutti atthi, yañca tattha āpattiṃ āpanno tañca yathā dhammo kāretabbo, uttariñcassa moho āropitabbo tassa te āvuso alābhā tassa te dulladdhaṃ. Yaṃ tvaṃ pātimokkhe uddissamāne na sādhukaṃ aṭṭhikatvaṃ manasi karosīti, idaṃ tasmiṃ mohanake pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhusahakupito anattamano pahāraṃ dadeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhusahakupito anattamano talātarakaṃ uggireyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ amūlakena saṅghādisena asaṅghādisena anusaṃseyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa sañcicca kukkuccaṃ upadaheyya, itissa muhuttampi abhāso bhavissatīti, etadeva paccayaṃ karitvā anaññaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhūnaṃ bandhajātānaṃ kalahajātānaṃ vivādāpannānaṃ upassutiṃ tiṭṭheyya, yaṃ ime bhaṇissanti taṃ sossāmīti, etadeva paccayaṃ karitvā anaññaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu dhammikānaṃ kammānaṃ chandaṃ datvā pacchā kiyyānadhammaṃ āpajjeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghe vinicchayatthāya vattamānāya chandaṃ adatvā uṭṭhāyāsanā pakkameyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu samaggena saṅghena cīvaraṃ datvā pacchā kiyyānadhammaṃ āpajjeyya, yathā saṅghittaṃ bhikkhusaṅghikaṃ lābhaṃ pariṇāmentīti, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ saṅghikaṃ lābhaṃ pariṇataṃ puggalassa pariṇāmeyya, pācittiyaṃ. Sahaddhammikavaggo aṭṭhamo. Yo pana bhikkhu raññogatiyassa muddhābhisittassa anikkantarājake anikkantarake pubbe appaṭisaṃvidito indakhīlaṃ atikkāmeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ratanaṃ vā ratanasammataṃ vā aññatra ajjhārāmā vā ajjhā vā tathā vā uggaṇheyya uggaṇhāpeyya vā, pācittiyaṃ. Ratanaṃ vā pana bhikkhunā ratanasammataṃ vā ajjhārāme vā ajjhā vā tatheva uggahetvā vā uggaṇhāpetvā vā niṭṭhittabbaṃ, yassa bhavissati so harissatīti, ayaṃ tattha sāmīci. Yo pana bhikkhu santaṃ bhikkhuṃ anāpucchāvikāle gāmaṃ paviseyya aññatra tathārūpā acchādikā karaṇīyā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aṭṭhimāyaṃ vā dantamāyaṃ vā visāṇamāyaṃ vā sūjikaraṃ kārāpeyya bhedanakaṃ, pācittiyaṃ. Navaṃ pana bhikkhunā mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā kārayamānena aṭṭhaṅgulapādakaṃ kāretabbaṃ sukkaṭaṅgulena aññatra heṭṭhimāya attaniyataṃ atikkāmayato chedanakaṃ, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā tūlonaddhaṃ kārāpeyya uddālanakaṃ, pācittiyaṃ. Nisīdanaṃ pana bhikkhunā kārayamānena pamāṇikaṃ kāretabbaṃ tatridaṃ pamāṇaṃ dīghaso dve vidatthiyo sukkaṭavidattiyo tiriyaṃ diyaḍḍhaṃ. Tiriyaṃ diyaḍḍhaṃ. Dasaṃ vidatthi. Dasaṃ vidatthi. Taṃ atikkāmayato. Taṃ atikkāmayato chedanakaṃ pācittiyaṃ. Gandhopaṭicchādiṃ pana bhikkhunā kārayamānena pamāṇikakāretabbā. Tatridaṃ pamāṇaṃ tigaso catasso vidattiyo sugatavidattiyā tiriyaṃ dve vidattiyo. Taṃ atikkāmayato chedanakaṃ pācittiyaṃ. Vassikasāṭikaṃ pana bhikkhunā kārayamānena pamāṇikakāretabbā. Tatridaṃ pamāṇaṃ tigaso cha vidattiyo sugatavidattiyā tiriyaṃ attattiyo. Taṃ atikkāmayato chedanakaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sugatacīvarappamāṇaṃ cīvaraṃ dhāreyya atirekaṃ vā chedanakaṃ pācittiyaṃ. Tatridaṃ sugatassa sugatacīvarappamāṇaṃ tigaso nava vidattiyo sugatavidattiyā tiriyaṃ cha vidattiyo. Idaṃ sugatassa sugatacīvarappamāṇaṃ. Bārataṇṇavako navamo uddiṭṭhako āyasmanto dve navoti pācittiyadhammā. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā bhaṇāhi, evametaṃ dhārayāmi. Pācittiyā niṭṭhitā. Ime kho panāyasmanto cattāro pāṭidesanīyā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā antaragharaṃ paviṭṭhāya hatthadorghāṭādiyaṃ vā bhojanīyaṃ vā sahatthā paṭiggahetvā khādeyya vā bhuñjeyya vā, paṭidesetabbaṃ tena bhikkhunā kārayāhaṃ āvuso dhammaṃ āpajjiṃ asappāyaṃ pāṭidesanīyaṃ taṃ paṭidesemīti. Bhikkhū paneva kulesu nimantitā bhuñjanti. Tatra ce bhikkhunī vosāsamānarūpā ṭhitā hoti, idha sūpaṃ detha, idha odanaṃ dethāti. Tehi bhikkhūhi sā bhikkhunī apasāketabbā, apasakka vā bhagini yāva bhikkhū bhuñjantīti. Ekassapi ce bhikkhuno nappaṭibhāseyyāthaṃ bhikkhuniṃ apasāketiṃ, apasakka vā bhagini yāva bhikkhū bhuñjantīti, paṭidesetabbaṃ tehi bhikkhūhi kārayāhaṃ āvuso dhammaṃ āpajjimhā asappāyaṃ pāṭidesanīyaṃ taṃ paṭidesemāti. Yāni kho pana tāni sekkhasammatāni kulāni, yo pana bhikkhu tathārūpesu sekkhasammatesu kulesu pubbe animantito agilāno khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā sahatthā paṭiggahetvā khādeyya vā bhuñjeyya vā, paṭidesetabbaṃ tena bhikkhunā kārayāhaṃ āvuso dhammaṃ āpajjiṃ asappāyaṃ pāṭidesanīyaṃ taṃ paṭidesemīti. Yāni kho pana tāni āraññakāni senāsanāni sāsaṅkasammatāni sappaṭibhiyāni, yo pana bhikkhu tathārūpesu senāsanesu viharanto pubbe appaṭisaṃviditaṃ khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā aññārāme sahatthā paṭiggahetvā agilāno khādeyya vā bhuñjeyya vā, paṭidesetabbaṃ tena bhikkhunā kārayāhaṃ āvuso dhammaṃ āpajjiṃ asappāyaṃ pāṭidesanīyaṃ taṃ paṭidesemīti. Uddiṭṭhā kho āyasmanto cattāro pāṭidesanīyā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā bhaṇāhi, evametaṃ dhārayāmi. Pāṭidesanīyā niṭṭhitā. Ime kho panāyasmanto pañcasattati sekhiyā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Parimaṇḍalaṃ nivāsessāmīti sikkhā karaṇīyā. Parimaṇḍalaṃ pārupissāmīti sikkhā karaṇīyā. Supaṭicchanno antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Supaṭicchanno antaraghare nivedissāmīti sikkhā karaṇīyā. Susaṃvuto antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Susaṃvuto antaraghare nivedissāmīti sikkhā karaṇīyā. Ukkhittacakkhu antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Ukkhittacakkhu antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ukkhittakkāyā antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ukkhittakkāyā antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ujjagghikāyā antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ujjagghikāyā antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Apasatto antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Apasatto antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na kāyappacārakaṃ antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na kāyappacārakaṃ antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na bāhuppacārakaṃ antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na bāhuppacārakaṃ antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sīsappacārakaṃ antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sīsappacārakaṃ antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na khambhakato antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na khambhakato antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ukkuṇṭito antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ukkuṇṭito antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ukkuṇṭikāyā antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na pallatthikāyā antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Champi sadisarūpā sakkaccaṃ piṇḍapātaṃ paṭiggahessāmīti sikkhā karaṇīyā. Pattasañcī piṇḍapātaṃ paṭiggahessāmīti sikkhā karaṇīyā. Samasūpakaṃ piṇḍapātaṃ paṭiggahessāmīti sikkhā karaṇīyā. Samatittikaṃ piṇḍapātaṃ paṭiggahessāmīti sikkhā karaṇīyā. Sakkaccaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Pattasañcī piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Sapāṇaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Samasūpakaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na thūpato ommatitvā piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sūpaṃ vā byañjanaṃ vā odanena Na sūpaṃ vā byañjanaṃ vā odanena pariyādessāmi bhiyyo āgañchitaṃ upādāya iti sikkhā karaṇīyā. Na sūpaṃ vā odanaṃ vā agilāno attano atthāya viññāpetvā bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ujjhānasañcī paresaṃ pattaṃ olokessāmīti sikkhā karaṇīyā. Nātimahantaṃ kabaḷaṃ karissāmīti sikkhā karaṇīyā. Parimaṇḍalaṃ ālopaṃ karissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na anāhaṭe kabaḷe mukhadvāraṃ vivarissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sakabaḷena mukhena pariharissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na piṇḍukkhepakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na bhuñjamāno sabbaṃ ไปยัง แล้ว ผมไม่ได้ท่องเลย ไหน Bhuñjamāno sabbaṃ hatthaṃ mukhe patiṭṭhāpeti sikkhā karaṇīyā. Na sakabaḷena mukhena pariharissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na piṇḍukkhepakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na avagaṇḍakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na hatthanissūpakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sitthāvakārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na jivhānicchārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na cakkhucakkhukārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na surusurukārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na hatthanillēhakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na pattanillēhakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na oṭṭhanillēhakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sāmisena hatthena pānīyakārakaṃ paṭiggahessāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sachittakaṃ pattachovanaṃ antaraghare ṭhāpessāmīti sikkhā karaṇīyā. Samatiṃsa bhojanapaṭisaṃyuttā. Na chattapaṇḍassa agilānassa dhammaṃ desessāmīti sikkhā karaṇīyā. Na daṇḍapāṇissa agilānassa dhammaṃ desessāmīti sikkhā karaṇīyā. Na Cakkapāṇi saha gilāne saddhammaṃ desessāmīti. Sikkhākaraṇīyā. Na āvudhapāṇi saha gilāne saddhammaṃ desessāmīti. Sikkhākaraṇīyā. Na pādukāropaṇā saha gilāne saddhammaṃ desessāmīti. Sikkhākaraṇīyā. Na upāhanāropaṇā saha gilāne saddhammaṃ desessāmīti. Sikkhākaraṇīyā. Na yānagatā saha gilāne saddhammaṃ desessāmīti. Sikkhākaraṇīyā. Na sayanagatā saha gilāne saddhammaṃ desessāmīti. Sikkhākaraṇīyā. Na pallatthikāya isino saha gilāne saddhammaṃ desessāmīti. Sikkhākaraṇīyā. Na veṭhitasīsā saha gilāne saddhammaṃ desessāmīti. Sikkhākaraṇīyā. Na oguṇṭhitasīsā saha gilāne saddhammaṃ desessāmīti. Sikkhākaraṇīyā. Na chamāyaṃ nisīdavā āsane nisinno saha gilāne saddhammaṃ desessāmīti. Sikkhākaraṇīyā. Na nīce āsane nisīditvā ucce āsane nisinno saha gilāne saddhammaṃ desessāmīti. Sikkhākaraṇīyā. Na ṭhito nisinno saha gilāne saddhammaṃ desessāmīti. Sikkhākaraṇīyā. Na pacchato gacchanto purato gacchanto saha gilāne saddhammaṃ desessāmīti. Sikkhākaraṇīyā. Na pumbetha gacchanto pacchena gacchanto saha gilāne saddhammaṃ desessāmīti. Sikkhākaraṇīyā. Soḷasa dhammadesanā paṭisaṃyuttā. Na ṭhito agilāno uccāraṃ vā passāvaṃ vā karissāmīti. Sikkhākaraṇīyā. Na harite agilāno uccāraṃ vā passāvaṃ vā kelaṃ vā karissāmīti. Sikkhākaraṇīyā. Na udake agilāno uccāraṃ vā passāvaṃ vā kelaṃ vā karissāmīti. Sikkhākaraṇīyā. Tayopakiṇṇakā. Uddiṭṭhā kho āyasmanto pañcasattanti sekhiyā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Sekhiyā niṭṭhitā. Ime kho panāyasmanto sattādhikaraṇasamathā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Uppannuppannānaṃ adhikaraṇānaṃ samathāya vūpasamāya sāmukhāvinayo dātabbo, sativinayo dātabbo, amūḷhavinayo dātabbo. Paṭiññātakaraṇaṃ. Yebhuyya sikkhā tassa pāpiyasikā tiṇavatthārako. Te uddiṭṭhā khomāyasmanto sattādhikaraṇasamathā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Sattādhikaraṇasamathā niṭṭhitā. Uddiṭṭhaṃ kho āyasmanto nidānaṃ. Uddiṭṭhā cattāro pārājikā dhammā. Uddiṭṭhā terasa saṅghādisesā dhammā. Uddiṭṭhā dve aniyatā dhammā. Uddiṭṭhā tiṃsa nissaggiyā pācittiyā dhammā. Uddiṭṭhā dvenavuti pācittiyā dhammā. Uddiṭṭhā cattāro pāṭidesanīyā dhammā. Uddiṭṭhā pañcasattanti sekhiyā dhammā. Uddiṭṭhā sattādhikaraṇasamathā dhammā. Ettakantassa bhagavato suttāgataṃ suttapariyāpannaṃ anvaḍḍhamāsaṃ uddesaṃ āgacchati. Tattha sabbeheva samaggehi sammodamānehi avivadamānehi sikkhitabbanti. Bhikkhupātimokkhaṃ niṭṭhitaṃ.